Maikanem Abilin. Tinapalabas, nadagdagan man ang tiguran ni Lando kada Bart kantungan, gapo iti kinaranggas nga inaramid da kenkwana. Nagsangit mo't ni Ami, gapo iti insalaysay ni Lando ang napasamak kenkwana. Ti panang sapsaplit da Bart kantungan iti sinturon kenkwana. Iti mo't panangimbitan ni Simon kada Rodrigo iti mansyon da. Sana magustuhan ni Carlota ti impakita ni Anita nga ugali. Ket kinunana adidan maulit pa iti mapan iti mansyon da dun Simon. Iti sabali abangir. Iti panagsarsarita dana na Sela ken Elizabeth. Nagdamag da ito'y may papan iti ina ken amana. Itagagayem. Adto inti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Maikanem Abilin. Apong, Marina tinagan ti inak? Saan ka di? Wan, apo. Ti amak apong, anya mo tinagan na? Natay ka di matan ti amak? Ha? Anya tinagan ti amak, apong? Ay, kuha. Ay, jak mo, apo. Apay adi mo amo? Jak ngamin nakit-kita ti amam. Apay apong, natay ka di mat? Kuha. Wan pa. Wan, natayan ti amam. Kasta ti imbaga idi ti inam kanyak. Natayan ti amam. Ay, apay ngay. Apay anatay da. Ha? Apalak dagiti kaadalak apong. Ngamin, adananang kantatang da. Ha? Ngamsyak, awandan. Apay ngay apong. Apo. Apong. Kaya't ko kumamata makita ti amak. Kasano nga rod ang makitam? Katawanan. Apong. Ala, samardang kan ngagsangit ako. Sana balik. Dadaak mo't amang ipatpatagkan ka. Hustuhan ako. Baknang ni Rodrigo. Ket dakkel ti maitulong na kanya. Adu ti gagayem ket imposible adi nakto ikampanya kadakwada. Apay, anya ti may suutam. Jak kayat ti style jay asawa na. Apay, Agin pipintas. anya. Anya ti katawam. Masurun ka lang, gapo tala pimpintas ngam sika. Dayta ti kunam. Ngam na pimpintasak ngam iso. Wana na nita, napimpintas ka. Hanggang pangasim kuma, tadi mo pakpakitaan ni Carlota iti madi. Iti kasta, saan da madismaya. Takas iti nakunakon, dakal ti maitulong ni Rodrigo kanya. Ayabam, nagiti da tumakamang ti organisasyon. Tatumulong da iti panakaisagana. Para iti maiwaras kadag iti tao apakalaglagi pada kanya. Un boss. Sinakus ako apagas ti maiwaras. Bingay-bingayan nyo, agas iti sigo da mararamid. Matungpal, boss. Iwaras yu amin dagiti sinakus ako apagas, Bart. Para dayta kadag iti tao amang putos to kanyak inton eleksyon. Ariglado, senyor. Ani? Agda ko man ni Victor. Iti kasta, agtinulong kami amang balas kadag iti daka sa tatao. Talaga ka ti aday tan ti aday ti pusom? Ti agibalas? Wen,
Daytay tanti kayat ko nga ramidan. Gaputan na labos dan. Saan tando? Saan kumamot aday tati kapatgan ka? Nanas ka naliklikam dagiti kapusor mo. Aramidan, di ka agibalas. Saan? Patayak dagi jaya tao. Nangipila met gayaman ni Simon iti kandidatura na, Carlota. Talaga gayam at tumapugan iti politika. Wan, padasan na mata. Sabagay, nasingput da dya, Simon. Managtulong pa'y. Iso nga mok akabailan natin mangituray. Sa apay lakuma. Apay, agdwa-dwa ka kadi, ti kabailan na. Awan ti maibagak iti dayta, Rodrigo. Tungan! Mangilasin ka iti agpaay kadaela. Awan, boss. Talaga, matali mo malipatan nila. Wana! Nuat na may waras. Nasken mat amay kanda. Kadwa tilasin ka para wada. Nangruna ka dagiti dilata. Nasaya at tungan. Sige! Agawan niyo ti agtrabaho tapno malpasadakos. Takalpasan dayta. Intay ton agiwaras. Sige, sumuro tagi ti panagiwaras. Ijaymat kanyugan ti papanan tayo. Medyo tayo, manusan tayo, Bart. Sigurado kayo, senyor? Kabalan niyo ti sumurot? Tanya ti pagkunkunam kanya, nakapsot. Senyor. O niya, nakasagana ka din, dagiti maiwaras. Wan, senyor. Sige, sumuro tak tapamparak tagpasya. Apay ngagsangsangit ka, simang pangit apo. Dagiti kanayo na mga pakanya kakaadalak apong. Impungot dat. Taan niya ti basol mo. Nangatong amin tiskor ko iti quiz me. Idento na zero da. Kunada nga ginlalaingak ka no. Nagsakarak ka no lang. Iswana nga to tinalag. Anya? Ngamsaan matapod no nagsakarak. Apo. Hindi pa nag-aawidan. Impungot da ko napang. Nauyong da. Balsak tuwi da apong. Ay, saan, apo? Saan? Di ka gibalbalas, Juan. Dakas dayta. Liklikam laidahan, apo. Ipulong mo kin ni Mamiyaw, di laramidakan ka. Isaon ti makaammo kadakwada. Apong. Di ka gibalbalas, apo. Tinasaya at nga aramidang liklikam ida. Kabusor ko ida, apong. Liklikam dagita akabusor mo, apo. Nagyanaklatan iti o nagtilugan, Bart. Saan kayo narumwara makisarita ka dagiti tao? Sanan, dito yaklangan. Sige nga rod, senyor. Aguray kayon dito'y lugan. Sige, narigatan, Bart. Amangan no, kung dagiti tao nga aramatag da iti kayat papagbalinan. Iso dito yaklangan. Sige, senyor. Idaunwak dagiti kakaduak. Tayong waras min dagiti banag. Apakalaglagipan dagiti tao kan ka. Asino tinagapwa da iti abagas kandilata. Kini senyor Simon Alban, ina. Kaya't na lang ti mangibingay iti kinabaknang na. Iso kayat na kayo awarasan. Ay, agyaman na. Ni Simon Alban, nana. Iso tinagapuan dagiti adil dilata kan bagas.
ay agyaman kami manain. Nagsayaatan day tao, mangibingay iti pagsayaatan. Wanina, isualaglagi pa nyo ni Simon Alban. Kaya't na, ti makipagayam kada kayo. Isungar aramiden na daytoy. Wan barog, maawatak, kat agyaman kami. Dakulan abanag daytoy anaibingay yo kada kami. Kasta, tumapog iti politika ni Senyor Simon. Wen igmi, iso aman manon nga umay diti asyenda. Makumikom launay. Baknang lang aron da, kayat nansapa iti at pabaknang. Awan bibiyang tayon iti dayta igmi. Tinaskan kada tayo, kat ti trabaho tayo diti asyenda. Sa bagay No anyaman ti aramiden da iti biyag da, awanan ti bibiyang tayo. Agtrabaho tayo iti husto. Kat agsweldo tayo mat iti husto. Saan ka di? Huwag mo dahi tayo lang. Wanya tuan, awanan ti may waras tayo. May waras aminan. Wan, nagkasatan na kiti nawarasan. Libre ko naman. Ha? Dakkel na banag dayta kadakwada. Agasam dayta, bagas kandil-dilata. Kasanoitan, boss. Intayon ni tayan tilugan. Agur oray jay ni senyor. Agsubli tayon ijay mansion. Kumusta ti panagiwaras yo? May waras amin nagitidil-dilata kan bagas. Nawarasam samat aminan alugar dito'y San Isidro. Anya ko ma. Basit laban ang data. No'y kumpara, iti panagbalin kunto a mayor, Anita. Jakla mo. Sumardan kan, di kan kumontra. Kunakmat asuportaran naklangan. Kasano mamasiguro, asikanto ti ibutos dagiti tao. Imposible mo't apaayan dagiti na ibingbingayak iti tulong. Ipasiguradom Simon, gaputan ang maabak kanto. Talaga ang nagsaysayang kalaang iti kwarta. Apong! Adda akon! Dakan, apog. Kumusta ti panag-iskwelam? Awan ka day, tinangapakan ka. Awan apong! Ngamin, impulong ko dagiti kaadalak akanayo na mga pakanyak. Impulong ko idakan ni ma'am. Kahit Inungtan idaan ni ma'am. Binagbagaan na ida. nasaya at mal. Apay ngamin nakasjay dagijay akaadalak apong. Saan ka di abagbagaan ida dagiti nanang kantatangda? Saan da ka di ida bilbilinan? Akasitiar aramidan nyo kanyak? Saan ka di ida nga isursuro dagiti naganak da? Iti nasaya at akababalin? Ha? Apay apong. Da kayo? Kanayon dakmat abagbagaan? Naisursuro dagiti nasaya at akababalin? Ngam, apay dagiti akadalak? Rumba nga makita dagiti naganak dati mading aramid da. Apo, Wenno, kasta nga minti kababalin dagiti nanang kantatangga. Saan nga ta kasta apong? Kat isumat titultuladan da? kuha apo. Dita may baga. Unay na ito nga ubeng. Kasla natangan iti panagsarsarita na. Ay, alakit din apok. Mapanta dita kalabaw. Tadain lingtak akamute. Kan adamot tay tsaa. Agmerienda kapay apo. Wen apong! Agyamanak tanaurnong kayo amin at trabahador ko. Agyamanak tapinatgan nyo tikid daw kung agumong kayo amin tapno makasarita kayo. Ay, wan senyor! Pagimsak ba iti amin? Kaya't ko ti agyaman iti tunggal may sagada kayo. Kaputa, dakailatan iti asyenda nga agtrab-trabaho.
Ay, gaputan, nasayaat ka kada kami, senyor! Agyan manak. Kaya't ita. Kaya't kung ay baga at umapugak iti politika. Kaya't namamahag titulong niyo amin kanyak. Inton mga bakakton, ipanamnamak kada kayo. Nga ikang kaito iti dakdakkel abingay. Uno sweldo. Ikarikto ta kada kayo. Kidawak lata, asayaatan nyo kumati trabaho yo. No, aduntungan ng timapit. Ay, wait, senyor! Namnamaan nyo na ito. Adati kayat ni Ella nga ramidin nyo para iti pagsayaatan ti asyenda. Agtungpal kayo kuma. Ay, wait, senyor! Ang yaman na kada kayo. Kapikarik. Tumulong akto kada kayo, no adaman pakasapulan nyo ititulong ko. Dahil talang tibagak. O sige, mabalin nyo ti agsubli iti trabaho yo. Senyor, agkapi kayo pa'y. Agyaman na Ella. Talaga gayam asaanin ang malapdan ti itatapugyo iti politika senyor. Talaga saan? Kaya't ko kasaritam dagiti trabahador. Tapno, manamnama asyak to ti ibotos da. Huwag senyor, aramidak dayta. Sarong karak man niya ani. Awan ti klase na ita ta Domingo. Sigurado. Urayan nakmat na jay. Lagi ti kabuso na. Tumaraya ko na. Di ka tumaray, tangsit na lalaki. Ano ti kasapulan mo kanyak? Talaga gaya matangsit, di ba nagsungsungpat mo Ganda mayak. Tumarayak. Apay nga kusilap ka? Boss, ikami ti pagnagman na. Sana siya? Si Kaita, timang dosa kan kuana tungan. Awan basong ko na kayo. Didagdaran. Takis kayo tao. Sige, bugbog ang tungan. Aging ga iti maderder ti ropa na. Sige, dito yun, boss. Itinagkulatan da ito'y atangsit, iti na ito abaklas. Juan, makamukan. Malungsotan ti bangkay na dita, boss. Pagpiyastaan na kiti amin nga da dita. Anapyag. Boss. Natayangatan. Natayman wanusan, itinagmulatan. Boss, tulogan na karad. Sige, bayuyangan tan, ngay pangataw. Anya ti mapasamak kinilando iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwan na denggen tituloy ti nobela tayo anapaulwan. May kanam abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. May kanam abilin.